Sabalun masalah batambah barek, sabalun buhua arek talabeh kabek, sabalun kato-kato buruak talompek, mari kito saliang adu pandapek. Kini baa nan ka rancak tolong jawek, pado isuak kau makin maupek-upek. Lanjuik sampai gaek atau surek nikah tu dikarek. Ah, kini baa nan ka rancak di kau lai, Piak? Den lah panik lo mancaliak kau mah. Ndak elok saketek pitih den agiah kau maupek. Harusnyo kau agiah sumangek den, bia rajin den mancari. Ah, tu kau doa den ciek satiok sudah sumbayang. Buliah batambah juo rasaki kito. Ko indak, maupek ka maupek. Kadang kau pagunjiang lai ka urang lain. Ndak barago den nampak di kau saketek alah doh mah. Bukanlah den kecekan ka kau sabalun kito baralek.